Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora zara Malaysia ma asó de, zara tin macór bank asé, tara kengori onora oinno decót ma thiañ diba, aijja video ma daiyum de. Cúttu cúttu last no sairé onora thiañ di fariba. Aijja kengori daiyum de oinno decót, Bangladecót, Bormat, onora zere mone hoó di fariba. Aijja Bangladecót ma onora kengori thiañ diba, yián daiyum de. Aijja macór bank kúliba de, amar relator ekka asé mobile diya, relator ma sibiba de. Plastic. Eçé ma sibiyaré de, emma de, onora ze decót diba, e decót, onora te Borma, ze decót mone decót di fariba. Toi Bangladecót niyala Bangladecót ma decót táki goijjí. Bade onora te ze lombor diya fore, e lombor rakíba kopi gorí, toi añár te lombor ibá diya fore de, onora te ze lombor diya fore de, e lombor gán tuliba de. Ói ene saiba de cúndor. Lombor óre de sói gorí, bade lal yián continue ma siba de. Continue ma siba de. Yián ki sim ane ma aijje de, yián Grameen sim diyala, ma Grameen sim aijje de. Lombor ba Grameen sim diyala. Te erati de prepaid bundle data. Erati de mi bade be, añí private din de tiañ dire, 65 tiañ, Bangla ringgit tiañ, 3 tiañ 50 dire, Bangla tiañ 50 tiañ óibo. 9 tiañ 50 dire, Bangla tiañ 150 tiañ óibo. Toi añí iman 9 tiañ 50 di, Bangla tiañ 150 tiañ óibo. Toi bade iman ontu zeto tiañ mone hoó tiañ di fariba, erati sibire data di fariba, erati bundle ontu diyan, erati prepaid. Toi ontu 9 tiañ 50 diya bade line sibi iman continue ma sibe de. Bade iman de Grameen phone ma de, iman de 9 tiañ 50 BD tiañ, Bangladesh tiañ 150 tiañ leká de. Bade iman yes ma sibe de. Yes ma sibe de kúliya bade ya engori transaction ya diye de. Ya onora dekó de, ya diye de, onora tiañ receipt rakíto mone fariba, screenshot gorí, ya goitto mone fariba. Toi imma gorí onora ze decót mone hoó decót tiañ di fariba de. Toi video bála lagile like goriba, comment goriba, share goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arekkán de bái, yián zoruri asé de, zara aijjó ere Malaysia ma asó, zara aijjó UN card no fo, zara register goitto de card faibolla, to tara ere añár YouTube channel ma sai fariba onora, kengori ere añí onora card faiba, Bangladeshor card loi ere kengori onora to Bangladeshor card asé, zorur ani no faro, kengori onora kengori card faibolla UN ma register goriba. So añí añár ebe YouTube channel, onora YouTube channel ma zai ere sai fariba de. Onora Malaysia maze card faibolla, card faibolla Bangladeshor card loi ere card no tákile bade notun bou ainna bou tulibolla añí beggún video ere de asé añár YouTube channel ma tulli, onora sai fariba de. Er maze onora www.refugeemalaysia.org Google gule www.refugeemalaysia.org search goriba de, mane contact ot siba de. Contact ot siba de, er maze ar register to Indonesia ma siba de. Onora to Bangladeshor card tákile, yes, with Indonesia another country ma siba de. Sibiyaré iyar maze onottún notun register goriba de, yían new registration request ma sibiba de. Sibiyaré onora smart card or original nombor asé de, notun liyaré onora gori fariba. Te onora zodi cúndor video saito mone hoó de, añár YouTube channel asé, YouTube channel maze zaiyaré onora sai fariba de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.